rakeli utagete nere onyo rakeli atagete ebinto biria bikogera gwasigi ky'umutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona Ense Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri gwense Yoboonchoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebyasoira ase chichiro cheito nabo igo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gokora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase ense echo ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyecha mambia ime ya Ndizi TV Ense Yoboonchoreria ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia Ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi ky'umutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona Ense Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri gwense Yoboonchoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebyasoira ase chichiro cheito nabo igo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gokora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase ense echo ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyecha mambia ime ya Ndizi TV Ense Yoboonchoreria ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia Ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi ky'umutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona Ense Frida Kerubo twerule gokoretera omurubiri gwense Yoboonchoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebyasoira ase chichiro cheito nabo igo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense Yoboonchoreria
nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase ense eto ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijumaa guchakire chinse nyamambia ime ya Gusii TV. Ense Yoboonchoreria. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Gusii TV nabo igo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense Yoboonchoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya. Nigo tugukumanya asomorobereyega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabo igo tuguchigotarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense eto ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurobirio wense Yoboonchoreria. Nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase ense eto ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijumaa guchakire chinse nyamambia ime ya Gusii TV. Ense Yoboonchoreria. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Gusii TV nabo igo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense Yoboonchoreria ase togokumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya. Nigo tugukumanya asomorobereyega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabo igo tuguchigotarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense eto ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurobirio wense Yoboonchoreria. Nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase ense eto ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijumaa guchakire chinse nyamambia ime ya Gusii TV. Ense Yoboonchoreria. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Gusii TV nabo igo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense Yoboonchoreria ase togokumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro
okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobereyiga naki amagori amanya ari ase kiciro cyito ebinto ebiya byasoira ase kiciro cyito nabo tugukutarira ki county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo nakibakwenana ebinto koru chinse kiri cheisiko nagotekeraga ase Ense ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia imeya Gusii TV Ense Yoboonchoreria ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia Ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro na kigekogera egetaseni kia Gusii TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense Yoboonchoreria asitogokumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania neki shiringi chinde ase chinse kiri cheisiko nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense Yoboonchoreria asitogokumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania neki shiringi chinde ase chinse kiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobereyiga naki amagori amanya ari ase kiciro cyito ebinto ebiya byasoira ase kiciro cyito nabo tugukutarira ki county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete Gusii TV obwansu bw'omugusii asumurubrio wense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo nakibakwenana ebinto koru chinse kiri cheisiko nagotekeraga ase Ense ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia imeya Gusii TV Ense Yoboonchoreria Biamana sana mwanchi muri ebitaseni kia Gusii TV nebirikidene kuangania asomurubiro wense Yoboonchoreria astokumanya naregenta bonchoreria ase sekta Yoboonchoreria kwaliga bene elinde tosange asobwamo wachakabona iga weka omwelio ilidene Frida Kerubo na sinse mochiche mitandao asense ya Facebook na bagotonyara wetera Gusii TV News Digital baga sense ya YouTube wetera Gusii TV News asense ya website na bagotonyara wetera www.gusiitv.net manchimuri karansa oike elinde tosange asobwa makonde bitkoria rero ni bonde imeyumu cyobosongo asitocho tarira gusesitocho sanga no monchirero yega atomanyi Yoboonchoreria amfaraga sumu cyobosongo nabo nkikerie abereka gukora elinde kwene kingango kinyare oboncherwa kono manchimuri ataramwarigane andage ko wisheri all responsible mothers happy Mother's Day in advance bari kurera na ndento gwato muswa cy'umutima kabisa ananere ngo muwisherinde happy Mother's Day in advance kolende tiangere bageri gari abene akumwarigania elinde atumanye na kiakoro kwa karibu sana asante na bukomanye mwanchi muri nakyo ukoro kwa na ndo boncherio bwagwa omboro byo gukora na ndenga yoko bakorera nchase lieta ankuru kuma Tephy gongo koro boncherero bwa ko ni Mitumba
Mitumba Bells ase Kisii County ase nyombe kuruko Imperial Building ground floor. Abuno tobwate biasara bieto bio koni chianga chia Mitumba, chianga tokurusi Canada grade 1 ni chianga chinde chia China but chionsi chiri grade 1. Ambia mono sana mama Tephy Mitumba asogo twariga negaiga elinde to sange na ya mange wetero Yoboonchoreria oboiga bwago. Kero kende lieteriga mama Tephy Mitumba ngakiri hacheta so Yoboonchoreria oboiga. Mama Tephy Mitumba alia eliro racing into Tephy. She's my first born girl. Okuruku Tephy. Wona kera na soeta se biashara ebi ngadecide gutumike litali omwana one Tephy no mwana one. Ambia mono sana. Kurende Mitumba chianga chia Mitumba ntumete chianga chia Mitumba ne chianga chia inaina. Kero kenda na bagoto tebia nsema ya chianga okoni ne chia basacha ne chia bana ne chia basubati. Karo wachire mama Mitumba. Tephy Mitumba bills emisigo tubwate we have all types of bills. Tubwate chianga chia bana, tubwate chianga chia baiseke, abamura, abangina, abagaga. In fact we have all types of bills. The moment you go so mama Tephy Mitumba you are sorted. Ambia mana sana. Kero kuliria mama Tephy Mitumba mwanchumuli umetanaga ntikomanya. Mitumba chiko okoni akama okoni wholesale so okoni in retail. Mama Tephy Mitumba we sell in wholesale. Tunapeana mizigo ukikuja tunakupa, we just give you pale yuko soka and we na cherebwe onali. Kero kuliria mama Tephy Yoboonchoreria bwa Mitumba asoro gongorwa Gusii na Kibuli. Mbiribobe kero kuligereri kero bwate mizigere quality ngia misige telibobe na boko yoni Yoboonchoreria bwa emburibobe ikintu gekubwate na kyumusige yobwate misigo bwate nemiya nandonyo kubwate misige miya igegutara biya na boko yona ndi customer ngo kuchire ne misigo inkoba katwango story nke igo mama Tephy Mitumba nga yachakirete guikagacha gochoro muchi oyo usongo. Mama Tephy igotwa chagete biashara ebyo mwaka 2020 iyo yalenge during corona period nalitwa chagete biashara bya mama Tephy Mitumba. Inabwate biashara naroko there previously but yekere corona yaso we decided kobera nyumba. So kabera nyumba for some time and then nka decide koranga inki kilina akolegera we enabled mate biashara binge biasigetu kare biasi because of interactions na go travel bika kwama lakini kana lirelia se biashara bya Mitumba nkanyoranga there some product cyali wanche ruko chicha expecting kuna chindagera ebintu ebiprobu transportation ya quality ya beta loud kare nawe ngatekatira nchake ebitu biashara bya Mitumba ndana na kibikongera and that is the time I started 2020 wakati wa corona ngikiagerto kariski because lirintu arocho gusikire rukonge ngororo actually biashara binge mbia bete bigosike aingi kiagerte ukariski. In fact in any business you have to risk. If you cannot risk you cannot move. So I decided to risk in case biashara ebibise kobanga biasie kiruna birobi itsi biashara bitali very shape staindagerera chegosaleka igoni imbi gachamba kekere corona period ya still I can proceed. So I opted to do it. Ngaranga na babi in case of anything stock yaro na bekoli men naende na boko kogendera bibira kuharibika. Mama Tephy ngwata tebinga mezigo yagayo koi from Canada. Akirigena na biko kwenda kweyoyeri naende nakikwa manyete chirutsi echo. Misigo I have nimbata suppliers not one from both countries Canada and China. Wako import, they are importers. But the moment wako import emisigo konyora mbigete order emisigo elintagete. One of ni misigo go ikaigane container integeta ngani misigo ya nengo bo flood yabe kwe truck ya delivered to Kisii. So we have the importers whereby they are the people wako ngai misigo. Alafu na igwa connect na bande tarambaka Kisii kurwabuna chaka kona. Mwanchimulia nagante kumenya ngakikwa bete ogachago bilio meto go chakwege no monto akoletera umuzigo korugali bakagaiga utarachikoyi na beko ba akongo ngakiagwa buildete a trust you between you and your suppliers. Karana chagede the first payment na koleta the first order I did na tumige monto okokora already ero manyire na ndo ngata assurance nga
misigo tukubeka ngoye gutole tunapewa mizigo. So I used the person I knew akanga introduce ase umuntu ntamaiti ngacha kumanya abantu abaleta, but most of them I've never seen them, but tunafanya kazi na wao. Yeah. Akero kuligereria mizigo yego cha keresil. Pengine na kyo kuligereria anga kyo kumanya quality muzigo gwate. Nice question. Se biashara vinavere, this is now the third year I can say. Yeah. Emisigo no kwandra ko ni mizigo. Customers are the people who identify umusigo mia. Wanya nale tu muzigo yo. Bama etenga musigo yo chobo mia. Onye nale te mizigo chibel 10 and then you get like chibel 8 chire chingi. Definitely musigo yo no korteki no muyol. You get views from your customers. So the moment your customers wa watenga musigo get no mia, you go for that musigo. Yakareba you anchire boni misigo almost misigo mbate spima iga. I get orders from customers. They are the people wako ngai dingingo baletera because na wako anda baigora ali nande na bama itenge korteki ngikeroro na kiye ko nyare kanera mbate misige misafi asinge ji customer chiane chi konte yiki bataete nande na baletere gento bataete. Etamnero rantu bagutumika nga the customer is always right. Sure. Ankonya role customer pengine yako yaimukire musigo koruga iga bachire ba yoigwire ba musigo itobogogeti pengine ayekera bako botebi na ki reaction yawe ko banande baraguma tenkwirigeri bari na kiyo ko bakompensate. Customer is always right, and because customers have no bagere tender, I have to listen to them. Misige sometimes ngonyo role bwate some challenges ichiri chinge kere customer yegwire musigo to moberumia, they know me, they'll just come bante na ki mama Tephy musigo twaira to sogeti bunulia. What I tell them musigo ligendo yon kere kwa yoniri, I am very sure asale arto ko mo agento ta mo any faida kere to akwandenere, then we see the loss elia nyora go see faida elia ta nyora na ligeli on how we can share namo na cherange na ndi namo musigo ndekera godre so that twagendera na baro balance sema chance. Mama Tephy to bito kwanera chi customer manchu muri elia kumetene ki chi customer cha nga kiyogo chinyora chi customer chi at first na chagete had no customers. And then customers started coming here saying encho asenko only mizigo. There are other people back on rio maybe ba chagete earlier than me. One kerba go chakulige misiga asichi stage na nchi bakanyora Mama Tephy na nchi nimbegete star bakachaka go choyomo bakulige bakuire mizigo kurwa sende kerba nyorange mizigo mbwate nemia boka. The first people ba chagete konga referrals ni customers. You give a customer muzigo mia oira yakero muzigo uli bero mia, she or he will give you like 2-3 customers. That is where I started. 2 ndizi meambia watu ninauza mizigo safi, and when they come in fact wanapata ni mizigo safi. So I have customers from I can say counties, not one, more than 6 counties. Yeah. Ekero kuligereria customer ne wate test and preferences. Ekero kuligereria umuntu nabara che customer maybe abwate ataite chianga chiabana na sago chikone maybe yanga chiabana chikogenda according to you na kyo chiko advice chi customer chiao. Sawa. Bono yungo takowe customer moge. Maite customer nalite koni bintu biaye it's hard kumotebi, but you give the person information. One, for a new customer, there are many factors we consider. Na kingo batebi skali na ki ekero guchake biashara. Inchumba ka Mama Tephy Mitumba, ekero ikira Mama Tephy Mitumba, nyale ko baeresera. Elinde bonya ko moko nyora mafunzo na kimo guchake biashara. Factor ntobwate factor ntanganinga the place okohoneria se ntobwate rural places na urban places. These places are different. Kera ya moni bwate obuya bwaye no bobe bwaye emisigo ne rora egu oyire reserve emisigo yu omuyapi lakini tokwirana libesa asingencha abantu barali they bargain a lot mbabwate besa chisaine bono nkobegelinde ngobafunzande egente tanganinga yokoneli na aligerelinga yakoneli aya nachige ntugia kabiri na manyanga nkakikieye umusigo ya ataite koira chikondo tubwate chinga kinga mbali tubwate Christmas season tubwate rain season tubwate morakera tubwate back to school. All those are seasons which are supposed to be considered. Oligereli elindo manya guchaka kobeke biasara bya ombiri byota tokora omanye gukorera capital
customer yanenye boli chivesaire nkobwate ante nabo kutwara no 150 yao lakini asochi konelie mizigo yao ndolenga this place is not worth it nkotebinga bono musigo guchakira noyo kere wachakire noyo ochoyo elindo manya kwandera no nicho chewo guchibwate chikirase chikirete elindo waendera go kwada but I normally give advice ambia mana sana manchu muri yotaseni kyandizi TV ni gotoka nitagusanga imeyomoro video Ense Yoboonchoreria asitaka nitagusanga no Monchoreria okurukwa mama Tephy Mitumba yogokorera Yoboonchoreria bwa yeme mu Kibosongo ase enyomba ya Imperial Building gotoka nitagusanga nere kinga kiyaga nitagotwa tips chigo cha Yoboonchoreria bere kago kwanera amange ngano ene kere customer yakira ne mono uri otaite go cha Yoboonchoreria ngoma semia lenga Yoboonchoreria kibulia bwana takwimukige tamke na gochaka andi bintu ne binge akurigereria elinde e customer elite yende nyore lozu gosete bake kago tukutachi customer chai kone tetira na sense moya inaenda tumanyi na kyo comment nchi customer chao customers chiani ngente tangani comment ni customer give the customer again tata rigid bahege ntekia in fact again ntekia ko ete customer iri to musigo moya customer lazima irane na ndita gocha buyeka one the first thing make sure emizigo yao ni grade 1 year ne mizigo mesafi be honest to your customers Resere kene umusigo yo kero yoro chenga na kio na bongo normally I tell my customers umusigo yo ABCD so that the customer can make the right decision negiro ko kwanera grade 1 timete se mezigo yengo twale grade 1 gutwalere mpaka grade 3 grade 1 ne mesige mesafi yabwatu ne number 2 eliere mesafi gochoka nigu ne yende guchi number 3 of which chinde chao chimate tinanya guchireta because they are disappointment. I mostly specialize in grade 1 mesigo yano yonse pi ngoleta grade 1 bianko mesigo muya ondoni oro isi faida nebe ngera kintoro isi asara ngorigere ne kerongo tara chiduka chichianga chirorongo bagoteba camera nere grade 1 ono camera nere you grade 1 one kero wikaga iga we give it echina chitobwata pengine mama Tephy gaiga soro ngorwa Gusii chi customer chiago nga yogo shinyargo Kisii County yoka no bona customer chiane there are many Kisii County dimbwata customers many of them Homa Bay County Migori County Naroko County Nyamira County even Western dimbwata customers ngo tomere mezigo at least ndo chenga Rift Valley Nyanza ya running kabe olonto chitogare go chichetse ambia mona sana ayakero kurigereria mama Tephy tali ebiko kon change chiga cha Mitumba usechi belsi chiga na kyogo deal na competition competition into bwata but the competition it depends on how you carry yourself the competition sometimes I don't mind inga isika lingi kendra I focus most of my time munga nkimpwata for my customers customer yanena kiale satisfied yangana bono even ebiko ngene bona ko make na ko sales chian I mostly focus on my customers na emizigo ebintu bibere so outside here despite this competition my ganche ne rongolire mostly kirkende mama Tephy ngento kikilio gukora unique aseduka yabo ya mama Tephy Mitumba chiduka chinde chitakore e customer abe convinced nga chitini kwenda asedukeli yangi chase mama Tephy despite giving them ngango bande grade 1 3/4 of my customers outside there mbabwate t-shirt chiane cha mama Tephy they have t-shirts they hata watu wapikipi wana wapepea they have reflectors Christmas season I remember them I buy them Christmas gifts over singo nyora bara mafuta ngo bagorande bintu ngati these are my customers lazima December bunego ikaiga boka banyana bachakire konde mindinga ngase no maite Christmas ngaki budget ya Christmas no to like so customers I like them so much and I try to give them the best they want delivery sometimes simply we do delivery for them kirkende mama Tephy ngo ikole kwara twara chi offers gotwara ande sana when we are back to school gotwara ande offers
Fridays like today nimbwate offer so those customers bachire kurumambi banyorere chi offer na bali bandrete gocha boni gabalenchera gocha still I'm giving them offer na every Friday Fridays gona na offers akora kwanera ka TH offers chiri ukoraro go by kelinde rigori go bana customer wesena abo no when they come on Friday whoever kugora assist yana abe no mogani abe no mukoro go bande off bagwate off na Christmas season I give them offers back to school go bande chi offer echibago chana bana chera magori na manyakoni mizigo yana ekero ko kompe uboncherere na berengo sangana aboncherere abange babandenga ebinte bikanete ekero ko kompe uboncherere umwako yega 2023 nekero gwachagite lyo mwako lyo corona nakyo uboncherere bwo ase twachakere tomate we are just growing because even where I started from na chagite na gastoka lenga gasini ni katali kubuguli mesiga at most yali kubuguli mesiga around the 50 and the go stock tuta igweta but when get karen kuligererie mesigo mbwate have many bales I have more than 400 bales adding to 500 meaning uboncherere mate you cannot in to comment onye to uboncherere impolipi so when I karen kuligererie maga na boniga mpolibobe asenye jo customers bali ska limba ndrete kongo ningo chabali mesigo so ani mete mama Tephy gwatarire chi county ekero kuligerera maybe county ya Kisii in terms yo boncherere bwa Mitumba kero kenda abantu banaliro Mitumba kero kuligereri one ekero kuligerera some counties Kisii circulation of money neri gorake obonchururi bulega abantu nko no tukorera nkonyorore nga mtogendrete biashara ndine uchumi yabeire nkongora kinrende bintu binde mtogendrete kona gotema na kwirwanira uchumi tu yabeire goro bintu bya kongere but rende we cannot complain much lakini at least ngonyora telibo benkonyora tulikendege yabana sana ambia sana mwanchi muleta seni Kiandizi TV nyora ni watugendete gusanga nere mama Tephy Mitumba kuruga igaso muchobusongo asensemo ya Imperial Building oyo gokora oboncherere bwa Mitumba Bells nagente gusanga na intwe amange uwetiro boncherere bwa konde nyora asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bogotonyora uwetira Ndizi TV News Digital na boga asensemo ya YouTube uwetira Ndizi TV News asensemo ya website na bogotonyora www.ndizitv.net ngagenda gusanga na intwe chinga kitogante wesemia amange mama Tephy abantu mbaroro bagocha so bonchire mwana nene chikastoma so ira senze moye chi challenges konyorore ngai customer nero mwana ranire sana au tekorango mozigo ndaenda nichengo letere maybe litanga ni wakana kwarara next time na chana bonko mwa maybe kwa itolire challenge sense moya madeni challenges inchiroro challenges intangani konyo ruma the customers to deal na 2020 customer to achire na 2021 2022 and now here we have started 2023 customer inchemwe ko manyene ngo twara to na boko muamine nga tuamina at first na boko mo muzigo bande bakana they are those good people tubwata abaya zine kurutwa chagda na barwe biashara even if you give them on credit though I don't give a lot on credit no more credit ko mekialenga make sure akanire abumbali bamaitenga what is business singe nchekera akanire na chichama na bakora na bakomwa naende mbale the moment kwa muzige dene oyu kwa mo exit gyo gosoka singe chawa ke sabunga musigo nguchi waka na goseanga na guranga but these people they don't calculate of tomorrow kama itinga naende mambi aragenda saa enda ali akwame na ira ne mambi utisongo tebara so igamire tokara so challenges chiro chinto bwate but we just trying to work on them torolenga kitugu chi reduce kwanza mono samadeni abono challenge here challenge nero patrende ngote matole korana kitoko ye you reduce it moncheria na maybe also monto tete go chaki boncheria making a business is always making a profit aya sense mo ya gumete kwa tour experience kokoro boncheria kwa Mitumba for 3 years this is the fourth year kirikende nkiora semi monchu molire ekero go chaki biashara
you aim for the profit, but when you start a business, you risk. It's risk. When you risk, meaning it's either you make a profit or you make a loss. So when you start, set your mind for the two, but focus on the positive side. Don't focus much about the negative side, because what you think of, focus on the positive side. And then you can this thing, we have losses and we have profit. That's one I can say. And tips kichiriora o Yoboonchoreria nga chako make it strong obwato kugania na ndenga mambininga nitikogendera I interact with many people, many customers. I know how to handle them. These people I'm handling, kila mtu akona emotions zake, kuna mkali, kuna mpole, but I try the best I can to make sure that client amekuwa satisfied. So interaction ya customers wengi, there are many things you learn from them, and sometimes zinakuweka somewhere you unapata maybe in life. Maisha sasa ya customers wenye na attend, kuna some challenges they overcome, and they, sometimes they strengthen me, and I focus. I really focus a lot. Yoboonchoreria nkikia toka choose a place yega aso Yoboonchoreria. At first inabwata sana lingo na manyitenga inanya. I was looking for a vacant. Na taito kuli asa ngonyora ngonere. But yigente tanga na taite nyore asa bantu bande bako on the same product. Ekero ko new product you are new. Na ndenge mbe kumusige ya sigete atamanyiri, it will take long people to know that thing umuntu yongo korale certain business. So when you do business on the line of the same business people are doing, totebanga nitsi michiko nwela ini na yonyora kanyombo beko. In fact, you never need to go really tanga kuabeko. You must sell, because people knows that thing about so much and invite street you know chimcho correct chiko. In the process banyora no correct. When effect tanga na le koligi nyora sabantu bande bako na Mitumba. Elinde ribago chakogole Mitumba yende na nche banyora bakore bamanya korwo. Nka manage konyora the place. Yeah. Omuntaro kuganike gochaki Yoboonchoreria kerekende nkiora amaseme nkikiria bwenete go consider kera atete gochora sako. Ikina kira kwa nalitanganina. Abantu nkaneti mono. Ababande bachakire, I know they know what they are doing. Because yoko umuntu akora biashara for 10 years, 15 years, 5 years, he knows or she knows what to do. Lakini umuntu gochake biashara oliskali. Nche nali kumusabere, achichena mobo manyi, no boseme boke. Nyali kumwereseranga inkiata kiri gukora. Asingenjo bali skali, they have capital but they fear. Baratige fear kwanza. Bache mpaka agaiga bamba mafuzo. Batejinga na kito tenga you must risk. Bachi chemberesere na ngakiba kwane to chake biashara na ndinga iba konel ni capital babate na kiengana imanya we decide with talinga ko ba decide we make decisions together to kwana to iwana nanga umusigo oyo asigete no tale sababu ura tale na moyo elinde customer ya make a decision by herself. I can guide the person but I cannot make a decision for the client. Yeah. Yo como room yo ko interact como boseme na mate musigo yo liga musigo yo soko yoni asegete ura yona lirigo ligo chaka iga mpaka iga osoko yo beko na bora ko faida musigo yo no muyole lakini yo ko basa igote to chiko yona li to ko asingencho bantu baromba go ikaigoli bono mpaka ngo advice tinte tionge chao mambitingo nyora. I just want yonga chishiringi chao shingi 200 na ndeo ira ne mambionga. So I want to retain my customers, and retaining my customers I have to tell them the truth. Tindigere chibesa chiri chinsa chiri. Oma toligere chibesa chiri chinsa chiri. Ngaboni gana linkorete. Ngaboni gana linchi tagete. You have lose your customer. And the man no gana take customer. Nganyarare nga abantu mbaroro babwate capital yo gochaki Yoboonchoreria. Lakini kerokende babwate birengere nga Yoboonchoreria boganete chibesa nyingi. Kiora baba. Wana tigamba eresere rero nga. Yoboonchoreria ile pesa uko nayo kidogo. Notone le Mitumba. Nabora nyole no bwata no ni chiri buchi yawe bere.
just come ngote inkio kora in business in chumboli tayiras monte binga ni mitumbo taite because konyo rumonta wade chiri buchi ayi satu na bachiga chite na baga nitiko kolibias na bwato moyo lakini tama tinkia okora ayi nchino ni chiri buchi ayi satu tayiras mocha akere mitumbo. There are many business outside there. I can give you mongo kwa know how to do it. I did business management and I can na temiro ko rack na bongo advice but in mitumba so long as you want to chibesa chigo chakera 6000 ino musigo ko nyorumya ino musigo mya 7000 10000 tubate misigo mbake ya 40000 but the little money you have just come go advice about the chibesa so bwate elindo ligeryo nganga yukobere nganga yuko chakera lakini to twaro boba. Kirukende Mama Tephy mwanchumuli na tukomanyanga koba a successful business person. Kirukende ngikiliyoga nitiko consider to be successful there, maybe unapata unakuwa successful there are not many things you can consider but you can take it tangani honest. Be very honest. Honest to yourself. Honest to your clients. Honest to yourself and to your clients. Other things will just flow. You don't need much. Be honest to yourself and to your clients. Yeah. Biona sana mwanchumuli etaseni Kisii TV ni batoka nitagosanga no Yoboonchoreria Mama Tephy Mitumba kuruga somo chobosongo Ense moya Imperial Building korende teatraso somo tunkonkeigo atoska tonyegera gwira nturasege kekerebosyo elinde togende gosanga amange manya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabo tugo chigotarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imense etu ya Kenya ase tokoligereria naki Yoboonchoreria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria ora chikwe manya na gukwanera asumurubrio Ense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora Yoboonchoreria bwabo nabo igo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeragaiga ase ense etu ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia imeya Gusii TV Ense Yoboonchoreria ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia Ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Gusii TV nabo igo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire Ense Yoboonchoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobereyega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabo igo tugochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense etu ya Kenya ase tokoligereria naki Yoboonchoreria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria ora chikwe manya na gukwanera asumurubrio Ense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora Yoboonchoreria bwabo nabo igo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeragaiga ase ense etu ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia imeya Gusii TV Ense Yoboonchoreria ayeno monya buchianga chia mitumba chirie chia bana na boiga banta banene na nigo tagitego chinyora igeka kiange bono Mama Tephy Mitumba Bells ni tubate mesigo Mitumba Bells erumnora igeka kiange bono Mama Tephy Mitumba Bells niga gokereirie sabari entambe na kogochiretera goikagisiri na munwa unabono we have advanced data than mesigo tu wate last time tubate
misigo ya 60 kgs household roomage tubwate chi omurobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rwa Gusii Kenya n'ense nkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa samaminyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sechi league ao buna regionals national super league KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenegeti ya inkase team ya bomachoge barabu inyora no murberi bwechi gosoli ngoche ya mas demo korwa segeta senikia Gusii TV nabuna botambe etale nende mo Steven captain 001 yesiketa senikia Gusii TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 10 chamaragoba goika chisa 12 nenusu chigosori ime Gusii TV Kaga chepulego twage soy moye baba chepulego twage soy moye baba chepulego twage soy moye. Alright, asante sana mwanchu muri wono Gusii TV asumuru bwichinge kiritukolia robuna botambe tigankwari bisanga mange tokuwa na mange abatangara kwaterega buna ige tinginye Kingaini kiriyo bondi kyagache murego twage soy moye embura kiego tugasoy moye Tingigikero cy'umugusii no murobiryo bw'igikoro cy'umugusii uyure n'ikirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusii chinyencho chinsoni amunoboroso bw'amanyagitinga rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa se cyombe kya risiriye gosine ndagara yabande ombonto de bwensi nonya no omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenge kurinda umwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Gusii iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho museri irieta rinda goroku nyakiaye no muntu orego koregas ne chinguru chiaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose tubya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwara gotebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekero goteba abasungu abayindi twari tariki nere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso Gusii aban Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli yali na koronyaramba chenkorkunga MC make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timogirango ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cy'abasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga Faith Star yagotebaga bunga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #yekebemberi nyoromurobere igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kere nkoboka mami naeweka nkorota mami
tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta si mitandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubiri gugwikia ebilenko binde #ekebemberi. Biamana sana umwenchu muli bitaseni kia Ndizi TV na ndengo kwaligania asentunde ya kabere chinga kitogenda kusanga imiyomorobeli obwense Yoboonchoreria asitogenda kusanga no Monchoreria mama Tephy Mitumba kurugiga muchibosongo asense moya Imperial Building oyagenda gutomanya igoro Yoboonchoreria bwaye kondo mwenchu muli ebya agenda kusanga na intwe gwetera asense mo chiche mitandao asense moya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega asense media YouTube kwetera Ndizi TV News. Mama Tephy, kerakenda so Yoboonchoreria boiga bwago ngolimo ko bwetera na nera. Abantu dokubatra na barogu we have suppliers. Nimbate my another colleague Gambaje is just within us. Chisa chiwe kanena bako bakwana na customers. Hao ndio watu tunasaidiana kabisa. Abakoli mirimo karuto kuri ile ase Ense moya Yoboonchoreria boiga bwago. Ngotemere ko baba ko maintain abakonyara abandi bakonyere gukura umuzigo akerakenda yene cyo comment na bakoli mirimo bawo. Wakazi bane bali na target na barobu kuru 2020 they are the same people have retained up to now. Retaining them one thing, you give them good allowance. At least you kotakoibera na to ikomanyanga ngo biru to ikoiberu but now what you think tanga when you focus think in a positive way. Saying to takorengera lingo mokoli mirimo ngo koiberale definitely moko wakenera but rende komeki muntu mo wakenera mwakane biya. Maybe don't count for her or him when she or he has a problem just handle lunch and the transport I give them that's why I've retained them. Biamana sana mama Tephy ne kioko coordinate ne customer chabo because ngwato tevinga tari county ya Kisii okachire bara obochi wa mabe ngakio coordinate na bara mo especially yakera bako odo mozigo. Customer nyingi customer chiro chikubeke order through goseba ngakera chisimi unabona mambi misigo na oniri futi misigo yonsi bina oniri they are not even here na customer na correct customer na to mere misigo yabo goba ko ngakera chisimi and they trust me when they tell me give this product ngonko ba to abeka chigali to aba deliver kutuma tole misigo mbake ngo tomande na kuru kutomande Kisumu gotomande here and there kote mande sana go kubekera customers emisiga sabata itanande yabaikera na ende mbaroro bagocha they just come bacha boye misigo yabo lakini abange ngero most customers kwa nyori bachire boyire misigo yana kabire gatatu asige ncho paraga iga challenges ne chinyingi abantu mbayitire chifea nini and profit bakonyora tele profit nyingi gotokonyora ngango koraki nonko batongo batome ekero kurigereria ase Ense moye customer chabo turucho godine customer koruchense
ensemo maybe ngochore gwa kore follow up customer chiri cha gori getense I do follow ups kwanza customer chingen I normally call them go back and na banyana musigo nako no to arrange challenge na kiole musigo no me na kikwayon linde na manyanga ikintu na mu advice na bwato matuto ku advice at once attack everything but at least ngote mando ku guide na igunga yaberete and na tema kumufuatilia maybe ni kuone tukuru musigo weekly what has happened imbate system ya nenkuligero linga customer flani akuyu musigo itugugete misigo ya bana babekera customer bana una system mbwate it's a nice one ya research bono nko tumekande no customer zima tena flani nko charo on Tuesday kuyu musigo ABCD na make sure on Tuesday misigo ya ye on time achiche tanyoro musigo to tanyoro musigo to ngonyoro nga chi customer bono gogo deal na chiro chine chinyinge maybe nabora nyale maybe buna rito tebenga kilia mafuta kinire maybe kuna delay kwa barabara aya sense moyago kero customer maybe yakolire odega ni tumuzigo umuzigo nyolto goika oso bwate chi customer chindogo supply traba kugokira niko gani kwa na kiyo gukora kwa maintain customer bono yete tanga tote umuzigo twa na bikire order musigo tole nko na bikire order musigo lenko be delivered today ati musigo nyolto goika kinte tanga na wotenga be honest to yourself be honest to yourself, tell the client the truth motebi ngo musigo no nyoru no anche umusigo yo no yoganye nyeta ko yoganye no anche umusigo yo gogoika nko yobekere egento customers batata itino ko banganya musigo ole sure pingo musigo na rokole ko mote musigo ole keumbu kanya ibone ko make customers you lose customers because they don't trust but the moment they start losing trust na they gonna libanda tell them the truth musigo onyoru gali gose ya nyole pancha njera there are many reasons kwa barabara moteye kane onyoru lakini waso no nyale kuganya gusonga ende tokoyobeke gusoche the following day kero kuri Yoboonchoreria in general asorgongorwa gusikira kende nkyoro chenga entubuna bagusito bwenete ko improve elinde tokini Yoboonchoreria boito Lenteke mona gote yitu gone to improve yente tangani inchinte to kwanira asibia sara vya Mitumba because that is where no specialized in at the moment yente tangani na gote yitu trust honest and you deliver quality when you follow these things na bakonyaro kwa improve in a better way singenjo if they give you trust but the customer go trust ya go trust na endo lose trust na ngona limwa kora na rais and you give them the quality kero kuligereria maybe tokwanere kwa bere ko advertise sense mo ya Gusii TV maybe nkyora kwanere impact ya bere ko koleta so Gusii TV it has really helped me kuru asana lingere say 40% and around 60-70% more than 30% wamenipea customers vizuri sana and my clients are very happy because what they expected I've given them bali balingi skali balingi very willing lakini batamanyete ngange bakora ntokora bokora batamanyete ngaibara nyoro bokora Gusii TV imenisaidia na imenisaidia customers imesaidia customers wenye wako wanajua wanatoa wapi mzigo safi now they know where they can get a nice bill at a very cheap price ya Ense sama golini Ense sana Biamana sana mwanchu muleta seneki ya Gusii TV niko twandita gusanga nere mama Tephy Mitumba yo gokora Yoboonchoreria wa Mitumba ase omuchubo songo anamona gaiga ase ensemo ya Imperial Building chinga kyagendete goto sanga gusanga na intwe amange wetira Yoboonchoreria bwayo mwanchu mulenta bato kumanyanga ase ensemo yae niga koni ya chibels chia Mitumba igonye kuganiti nabo kumotarira gaiga ase ensemo ya Imperial Building elindo nyare ko
go kwenyore ante bi grade 1 and there Friday into what offer bali mboli sikali muligirire offer nendrete mpaka morogo saa 12 monyole offer ya ino discounting kuruwe unya ko batangasira lakini teto ikemega igabwera rere offer ngunyara ko bakora inkoba igobono customer bali ngerete ngatika tuyituro musigo mambi temo ikerero lindo nyara ko nyoro musiga se aka offer kungaweta kerekende baba Tephy omwanje muri naganite kumanyanga asoboncherio bogo bwago kerali tukokoigora sakichirio koigora nchire talikoigora nkoigora tole koru litoro taikoigora on Saturday lakini nkoigora tole by 6 in the morning 6:30 to igora tonyo repeat 6:30 in the morning and to asika 6:30 in the evening na ogosika korukuna ndi go depend abana atakagosoka go 6 yenyo customers still their flow I attend my customers na make sure na kora na barab na manya gosoka but opening by 6:30 we are open karibu kerekende mama Tephy tiganda kubolia kigono bwate specific abantu ba kwalitira muzigo korwa Tebe county ya Nairobi koru Mombasa kera yakire Mombasa itokubuli misigo iteko ba transported maybe na transline na coach ne parcel yaika Nairobi ntobwate tigari sigo toletere misigo chikubuli generally gasi yabone bills yekubuli unabona mambi misigo yaikigu tigari ntobwate tigari chia Zakaria chiabo Peter tigari nchiroro chigo toletere misigo buya nande they deliver on time ikero kitingo nyara ko bateba ngosena kerekende mama Tephy tomaitenga obonchereria bonde bwense bintongo chibiri byara menta maguri none chibel se chigana bogo chikoyo nyare ngari igori yakine tali likoye last time ona bel si chimentete boni ge dollar irigo na karama nyanga mitumba eko ba imported and when you import something a dollar go tumeka boni ge dollar ne tirete boni ga maguri na tirete kirege ntamaguri na tirete lakirende nkotema tole koro isi faida tokolite nyinge faida nke rito e customer chiro chiskali mate ya training outside there ono gotema ngano nye dora getirete onyare gokeya maguri yake tonyora sara lakini nyori faida nke rindo konye bali bali skoga nakere kwa bakonyire ina kwa kitu mzuri sana mama Tephy kero kuriye bana bana igwa tatebira maguri na tirete customer mete na bego chane chibesa chiri maybe oyerete muzigo last time na kyuko kwanere customer yega actually tetam customer bako yere serekene amote yinga musigo yekene last time twali ko yogora ni 10,000 lakini musigo yo chire 11,000 sometimes I go an extra mile koneri customer umusigo lirigoriria alikugorera the previous time ekere to amweresire nga richiri na mweresire na bonko mote abo muntu ko understand onye nali ko musigo yo 11,000 ibonko ira 10,500 elinde mote next time gagocha ebange ngo musigo korek musigo men ambia mona sana producer yane ngaite nagendete ko korokia emezigo ya mama Tephy Mitumba igaiga ase eduka ya yega Yoboonchoreria Imperial Building mama Tephy nachiko toeresiranga emezigo saya bwatenere yeye back to school ndo senga yere tetimeti bodegane yobwate stock nere yobwate ibona gendete gutumanyia awese producer yane Victor Bangina gendete ko korokia Mitumba iyo gotoka gaiga ase eduka ya mama Tephy Mitumba omanche moligereria gose omoncherio lere skogali na bogotalera ase eduka yega kwanza litkolia lero mama Tephy nato tebinga nabo ankwena nale offer actually litkolia lero na liobwenete kominyoka bagoteba nyakua nyakue Mitumba yago gose beli yago endo onibuya elindo enyorere ngelia yago omanche muri to enta gusanga imeyomorobele bwense Yoboonchoreria asogende to gusanga nere mama Tephy Mitumba urwega asomo chubosongo yogende to gotoerera amange asensemo Yoboonchoreria bwagende gotusanga 9 gwetera sensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na baigo asensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News
chinga kindo chenga ebiri bitombi gende tagotonyora kabisa atime tinki ora semi umonchorero uri gari uri orochenga ebintombi kongete maybe aga nitegotigo ubonchorero bwa inkiora masemia isikali ebintombi kongete but don't give up egento getanga nitoba isa gukwa moyo roko nyoro umuntu kuro moyo pita gukwa moyo ko roma do umuntu gukwa moyo meaning ngayo totu atigendo lengerete kere kwa imoka tara naba nare egento getanga naresera Mama Tephy Mitumba akona lakini mpale isiko gali kwata gitugu cha kagokore biashara lakini capital yabo na bita abakonye bachakere gasi ya Mitumba I'll take my time go guide through on what you can do with the capital you have igoto twara bwo basikali ngase ngenchombo ate chiribu sana sana chinginda akore no kerebe se yere ngebe kwa se gintu gete nenya ko bage comment ka kulingana na kiora yo manage igo to twara bwo inchu asa Mama Tephy I'll guide you on what you can do not necessarily on Mitumba but another business depending na capital yao perfect oboate igo essence moyende anyo minute watenga nkori woro bosemia ngaki umuntu agutaki ubonchere bwae barengana n'ikibesa kiri abwate akero kurigereria chinsemo atwararire ubonchire bwa Mitumba ango korekana bora senkire ndonge nawe gasemo cyobosongo ubonchire obugango korekana bora senkire ndonge ngo atatebi na kyogo deal ne competition ntokwanere challenge motimete sino bwate challenge chindo gwetira so ubonchire challenge ya moto kwanira na madeni challenge ende ne kero musigoro igoro abo utabeti umuya there is another challenge because parking indiro na nyoro musigo buna bana bamanye tenge mesige nemia tyo to kwanile challenge umusige kero ta abirota umuya I listen to my clients na ibiro byabo and I advise them on how we help each other na kitogo konya no musigo yo usalikira I don't leave it to the customer ngabona singe musigo ko salikira ngote mande gote masana tokonya ne tuikirane so that tigare golte ni customer because I need this customer man mutigere rongo chire igo mambiro cheni manya this is another challenge ine robona neri korata issue but we normally handle it kero kende timetigo sa sense mwango na rode challenge mo especially kero kuirero monto muzigo maybe kwa muirero muzigo o tebo kunora tataliyo yaganete maybe challenge into gutwara singe customer ode ya sabe t-shirt that's why gaiga any sport t-shirt and when you akero kuyigora any sport t-shirt te go change guru sport t-shirt every skirt kiana ko ngapene but dime tinga kere parking na bora nyole bapage to bakalebe gente kanga but I jani apenia so that I see how to handle it but the moment you are nyole parking is different our suppliers most of them are very understanding you can tell them ngo musigo mwapage ti dress ya so skirt and then they will see how to deal with it lakini customer mwana unamwona customer ete benga ete ladies dress pant neri ni official ya basubati wrong official wana tako sababu official mo t-shirt mbia sana umancho murigeria nigo tagende tagosanga imeo morobili obense Yoboonchoreria astagende tagosanga nere Mama Tephy Mitumba yo gende tagotosemia amange wetera obonchore bwa ikegera ndoche bire bito byatanyorire anganetie kwa Mama Tephy ribaga abekago twarigania na ende gase eduka yae ntetato tari anyago toteya nga eje chinechi t-shirt tora ki sport shoes tora ki sport t-shirts tukonya go tora ki bindo bindi gokonya kwarigania umwancho murigere go chase eduka yae bakaribishira sama Mama Tephy Mitumba Mama Tephy Mitumba gotoka Imperial building here opposite St. Jude and it's behind Family Bank the moment you're St. Jude we can stage you tirumno kwa Family Bank we are situated there ground floor Mama Tephy Mitumba tubata all types of bells tubata mesige mia tubata unabona na Tephy sport t-shirt in sport t-shirt here grade 1 and ni bwate sport shirt yae na ron grade 1 tubata dresses tubata official dresses tubata mixed dress na chiro chingia sana tubata chi hood unabona season ya bone ni yembura yobona customer chiane chiri mongocha eketo
nga factor to consider about season no to konyora nge wood ne season yembra ndena biga ne iriegoro tubwate mesigende Emono ni hoodie ya Canada, tubwate hoodie ya China. Sionsi ni yonsi ni mesigere grade 1. Tubwate jacket. Lobone kara wachire nga kibuneye ko tebinde nge jacket tubwate hood ni mesigo ye correct ni mesigo ye mbora. Gwakwanere chi brand ibirabu akorwe China na koru Canada. Ekero ko compare magoli maybe ngo chara base. No, taliko base. Canada mesigo ya Canada mostly nera high na ndembiere. Na China grade 1 nero ne mesige mesafi. The only difference China mesigo ya ere cheap, a bit cheaper than Canada. Ono na kiri ngo tengi factor nero consider before ni umuntu le interior mwe hoodie ya 15,000 na bata manage ko raise the amount. Chimura ne faida ya. But mwe hoodie number 1 ya China 070 pakaro isi faida na ndakole. That's why mbwate mesigo yonsi ere grade 1 but different categories depending on the place you're cornered. No yonyo beke ngani town ni maiga na yobeka na ero na bota ike Yoboonchoreria ebyabuna uno musigo igo yonsi ni mesige mia ase corner unare komata kwani rango igoro ya magori tichinga kitogane ko ni amagori yago nare pocket friendly amagori gali Ense yake uyo ni consider other people mama Tephy amagori ya gali Ense sana. Even people sometimes they complain na yoko nyori misigo ya amagori ya Ense ntobata iko manyanga I make a small profit profit ngoro isi Ense ni patinso kimesige menga ti customer chiana na chiro chinyara ko ne bwango chinyara ko bachiko correct chiko ira na gocha ko ruma to monori musigo be igoro by the time wako yo ni musigo yo okonyoro chakiro correct obe musigo ikika sana ina make loss tubwate gidol ine ko set ko set na bang na ono to avire mebere to akinire most people mbata ite ko set so that ba ko be ko set so we have them oli tagete tubwate chi comforta okendu no bronge ando ikabe mpaka mwezi sio blanket ebe blanket ya bana mba kwebi uno tubwate mesigere menke tubwate children fleas ono musigo okonyora obwate even uniforms chi jumper mwana na bako anda onye blue akobeka green kero gori to musigo yo okonyora musigo abwate sweater kwa moment jumper ke unonge nyoro mwana igomano nyogotaite fleas just come we have them tubwate household tubwate season gete wenete ko correct wenete ko ni akoni uchinga kichon se pie be mporebo mugase be Christmas be back to school ono musigo gotara tubwate white bed sheet customers imbara orobata ba those hotels ti hotel zitaite ti bed sheet akuna acho ndiskali chikugule bed sheet ya meyamo inchuma Tephy nko white bed sheet ego cover your ichi kuchukura ndicha chonse pi asili golirike pi igobono liko kwa ndo chikota na ngonulia yamo the pure white and the very clean ndo chenga chi customer nchirega iga mbagendete kwenyorera chi offer chiabo kigima tima itigose mbasange na intu amangana hera tatoiga batate inga litkoria rero ngakibatarire iga asensemo ya mama Tephy asengenche yo kwenyorera chi offer kigima mbye mana sana manchi muri ni gotogendete go sanga asenseme yiga ya Imperial Building astogendete go sanga ne mama Tephy Mitumba yo gokora Yoboonchoreria bwa Mitumba kurwiga ase omochi obosongo atiganga ligane chi customer chiga na chiro chiratatebe nga kibaroche Ense yiga ya mama Tephy na Yoboonchoreria bobairete asensemo yabo karibu sana customer lero to kumia lero goikochorro kana se kamera atate nga kioroche emozigo karibu sana na kiokorwa Nakata mzigo. Mimi naitwa mama Tephy. Karibu kwa store yetu. Oligio mzigo. Mzigo kwa nani? Oligio ya ikire. Kwa tunani oligio kurubu heavy mix. Omuyore sana. Heavy mixing yo minute banaga. Omuzigo oligio abana. Oligio gochera liko libike. Obwate chianga ichi abana chindito. Chama berera. Chieli berere si kuneye yembura. Yoboonchoreria bwa gogiga mu chubusongo
korera karukurigeria na kikwanira ngo igori umuzigo ye quality na kiere ligori ngakirire ligori erire biya kabisa ande bone tu amina kire goche sengenjera Friday ngonyora tura akao pangaro ano kusikita bro yo gosa kunyoira une season ye bora nyo ni biya sana aseli tukolia rero na bora nyara gukura na ande mambio chero mungamo kero kenda e customer kwa biri customer ya Mama Tephy for how long? Na chagete biashara sababu chakanite nere na bo maintain nkiora kwanere igoro yo buya bwa Mama Tephy no muziga koni Mama Tephy mesiga gotwane mia lakini rende kero kwa nyorire nga utwalira makosa na gocha mwakwa na nere ororanga kia huko na chera na inde gento kende aboko chage ga diriko sene njare ko diete kwa mote Mama Tephy rero tinda akora kende gaiga naki na ba kurre soda na ba kuburingi gwete ko kali lunch ona igonto muanchete ngo charo tawachi t-shirt ambia mona sana kero kende nkiora ate yo mwanchu murigeria kubatikana ibuna kwa bere customer ya Mama Tephy kwa bere gokoya umuzigo korugaiga nje ngonyara gotebia aba unchoreri bande ba Kisii na ba Gusii yonse echingongo chinde nabo bagotema ku chase Mama Tephy bako gokonya wendi otabwatie pesa na bokocha mwakwa na nere mwaigwana no ko umuzigo kwaoni nende ngotema ari ko boost chi customer aski biashara ambie mona sana ndo chomo sae onde nsemo ya negaiga timetikora skaiga gochigaiga barata Tephy nae ne kiokorokwa ndo chabegete nine rikirega Mama Tephy Mitumba timetikora tutengo na kiokorokwa nae igaigo gotumike kamera leo gotumika Okay. Kwa majina naitwa Toby na Suga. Mimi ni msaidizi wa Mama Tephy. Tumefanya kazi hapa kuanza hii store na tunasukumana nayo na tunazidi kufanya kazi na tunachapa kazi. Chapa kazi kwa bidii. Chapa kazi kwa bidii. Tunazidi kumarket mizigo, tunazidi kutuma mizigo. Huwa tunatumana mizigo places mingi, si hapa Kisii peke yake. Baadhi ya majimbo zingine kama Migori, Homa Bay, Rongo, Nyamira, Kilgori, mpaka Nakuru. Bado nachapa kazi. Unajua wakati mwingi nyinyi huwa ndio mna handle customers. Pengine unaweza zungumzia vipi kuhusu wakati mnapakia customer mzigo wake venye mna handle customers? Okay, kwa customer tuko na customer tofauti. Kuna wale customer ambao wanatoka mbali. Wakati mwingine huwa tunawaoji kuwa hakuna haja muweze kutumia pesa mingi kwa barabara na wewe unatafuta. Kuna wale huwa tunawekea mizigo kwa gari kwa maana ambapo wanapata kule maeneo yao. Na kuna wale wanakuja hapa kwa duka moja kwa moja, kwa tumekuwa tukiwahudumia wakisema hawa hawezi pendelea maybe kutumiwa mzigo. Wanataka wakuje waone kila ambacho wanafanya nini wananunua. So nimekuwa nikitembea na customer moja kwa moja nikimchagulia mzigo ule ambao anataka na mfungulia anaangalia nenda akiwa ameridhika. Pia kuna hao ambao wanakuja wanalia. Yule mzigo ulinipatia ukatoka vibaya kupata kitu mzuri. Customer kama huyo huwa namleta karibu na muongelesha. Namwambia nyewe biashara ni changamoto na huwa tunafanya hivi. Wakati mzigo umetoka mbaya, usiende kabisa ama uende kulia. Sisi huwa tunakuita uje tukufungulie mzigo, uangalie na ukishachukua tunakukatia bei kitu kidogo. Nakupatia hata nauli ama kwa mzigo naweza kata taka 500 ama 1000 depending na venye umetoka. Kuna wapenzi watazamaji ambao wanakutizama kwa sababu wewe ndio una engage customers kwa wakati mwingi. Hebu wakaribishe katika hili duka la Mama Tephy Mitumba. Okay, ni kwa customers wote wale ambao mnaniangalia na kwa wale ambao wajui biashara za nguo wanaweza taka kuanza nguo. Na wakaribisha kwa duka la Mama Tephy ambalo liko mjini Kisii katika building ya Imperial. Karibuni tufanye kazi ground floor na tutaenda mbali. Kwa bei nafuu. Kwa bei. Asante sana. Ambiona sana Yoboonchoreria tetano ngarigani Mama Tephy chinga kitogo kolera omorobelio iga Ense Yoboonchoreria astagenda tago sanga koruga iga asomo chobosongo abonaga ndete gototariga iga Ense meiga na gotomanya Yoboonchoreria oboiga bwaye ndoche iga timetiga no ako karibishera chi customer kwanza
kwanza barakuona na barabura batebi ngakiba bwenete gokora obonchereria obuiga bwaye. Mama Tephy, karibu na endi sana. Kora tutebi nge desk yendo cyane yake. Desk ye kono nere konkonya ase bitongo ko. Mali sales cyane cyonse pi. Ngutumeke ekwirende korokoro research na bangete system ngutumeka konkonya komanye stock taking njereme sigongo soyi njereme sigo gokora sibe gosoka ande yanga customers bane kera bachire it notifies them kare nko upload musigo kumanya bale ngamambi gokora ndiki wikindo musigo system ngutumeka umuntu ole ne deni abeko ngoroke they know and they believe ngabune wake onyo kwa chide ne chiri bubere kwa nyoli libu abego ngoroke ngakwa ruingi kwa kanile libu ne balance atigairi it's 1000 igo Mama Tephy ni company yanne kwa nginyirige ntekemo ugotumike mitandao yekerero buna endo chingano bwate system onyore ngaba onchiri mbara bagokora obonchire bwa borejereja mbali go keep record tama etio mozigo yao ya chianga irenga oniri akiro kende nkiora Tephy na kingo batema you cannot do business without records. If you do business without records you cannot know ngakora isore profit go sene losi okokora and akero tama think you okokora meaning you are not supposed to be in business. In business we make profit, in business we make losses. And when you have the system ne imbwate na bego gote yinga ne profit kwaro iso sene losi okorteki okoreta na ngo konyere ko make records very clear than records is chindi chukuri kanza wanongo konyere gokora some records chinga kichi nyinge Mama Tephy ngoliere torenga abonchirire abange ango sinyo baliko ligereria nga totebo chiro oyire beria yamo kusinyo ali kumanya ngare re profit ne yairengana akomeke expenditure chonse osichiresa chiriao ni otebelere china chibesa naro sikora Tephy from a profit after you minus the expenses simu sigo nagora chiri 10 nabugoro li shilingi 300 nabugoro li mpaka ne abe babune bugoriti all those are expenses chema ko bomu sigo kurukunga buying price that is where we get buying price from kurwa say expenses plus buying price kama akatangu musigo yenye nayo gole 10,000 na 10,000 expenses chira shilingi 500 ngo musigo yo nayo gole 10,500 kama ko yo ni 11,000 kwani orangi profit kwa is 500 that is how we calculate ankira kwane ndegoro yogo tumeke technology wose impact kwa tumekire technology ngakia kokonyera sobonchire kwao the system I'm using you don't train the umete records chike tabu na boko nyara mampia macha umukira macha ga ko muka free na nacha ga ko yumuzigo ngurugai na bwate deni ya 500 you don't even have the evidence yo koraki kuma tenga ngwa atigalita 500 but the system I'm using inanienable kabisa kujua nani akona deni mizigo yangu nikiwa nimeset kwa system mizigo fulani ikifika mizigo 2 it notifies me inaniambia mizigo ya watoto imebaki 2 you need to add nafanya order from there Mama Tephy kora tatevingo modes of payment you pay cash on delivery unipea muzigo nikupea muzigo unipea pesa that is what you pengine ngo tumengo monto na bago kana ne check ne pesa eyo to kora to bate pay bill na bago kana through my pay bill you can give us cash we say na bago to bago to much pesa go chesi most customers mbago tara na pesa ya cash they pay bill to my account number and sometimes mbaro bago cash still we handle cash Mama Tephy bonante to ligererie kamereri to aliganeria customer chinyingi actually chiche mo especially lero munere Friday abenyorere offer kigima lero munere Friday customer cyane muri skali mwakaribishiro Imbirio building Imbirio building no Mama Tephy agotoka ibintu akona ne Mitumba ere grade 1 Mitumba ere mia na lero being a Friday into bwate offer kono bali muri skali mwakaribishiro na bali motama itinga Imbirio building ngayere Imbirio building igere opposite St Jude and kaba behind Family Bank karoko ruensema ya cooperative gotirimbo kango tirimbo kole Family Bank then okuru cooperative Family Bank omaya konyora to ground floor ne karoko ru stage ere St Jude ogotira Kisii matne aro Imbirio building ngora leterera bante confusion
exhibition ake lakini Kisii mati ya mate nari kuruku Imperial building but customer chane bali muri sikali mwesipi mwakaribishirwa se mama Tephy Mitumba linde mwenyorere misigo ya ine misigere grade 1 misigere mi ya karibu akorwa somorobele wense Yoboonchoreria tete ko batebi happy Mother's Day in advance. At least mnoko na ne offer kwa nyali offer ko rumorobele wense Yoboonchoreria. Thank you. Biamana sana sogo sanga na inte and happy Mother's Day in advance go chia all mothers who are responsible. Biamana sana mwancho muligeria kwa beire ko sanga na inte kutoka chagete umorobele wense Yoboonchoreria go ikaboneka toikire omoelia no gosemere kwa na kwa bere ko gwesemia amange wotera Yoboonchoreria o mama Tephy kondo mwancho muligeria ko ikiraga bunongo ikira omoelio obumorobele weli tukolia lera nyora sense amachiche mitandao sense ya Facebook naboko tunyara wetera Ndizi TV News Digital naboga sense media YouTube wetera Ndizi TV News iritere ne Frida Kerubo twara obuligereria obya. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakunikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi.